Yie laengz jienv ziepc zuoqv caux hnamv meih. Maiv gunv buangh orn-lorqc fai youc nzauh, kungx nzuonx se yie cingx haih leih nqoi meih. Yie ziqc mengh daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv hnamv yaac fu-sux meih. Maiv gunv buangh longx fai buangh kouv naanc, kungx nzuonx se cingx haih leih nqoi meih. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo nyei jauv, bun mbuo haih ei mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorng jaax, duqv juangc hnyouv, juangc hnamv caux juangc hingh, juangc zuqc sic mbuo zuqc hnyouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo nyei jauv, bun mbuo haih ei mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorng jaax, duqv juangc hnyouv, juangc hnamv caux juangc hingh, buangh zuqc sic mbuo zuqc bun hnyouv Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Yie laengz hnamv meih ganh nduqc dauh, kungx maaih meih yiem yie hnyouv gu'nyuoz. Yie laengz hnamv meih, laengz gouv meih yietc seix, weic zuqc Tin-Hungh dorh meih bun yie. Maiv maaih mienh caux yie puix se hnangv meih. Yie laengz hnamv meih ganh nduqc dauh, kungx maaih meih zanc-zanc yiem yie hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx yie zunc hnyouv bun meih, weic zuqc kungx ei Ziouv ceix jaax cing wuonv. seix. Yie a'hneiv caux meih dorng jaa, maaih Tin-Hungh diex maac caux mienh muoz daaih caux jienv mbuo tengx mbuo zoux zorng-zengx, mbuo duqv laengz waac, mbuo duqv gapv mbuox, ei jienv Ziouv nyei waac dorng jaa yietc seix. Mbuo dorng jienv Ziouv, juangc jienv doix-laengz nyei waac, dorng jienv zuangx mienh laengz nyei waac, laengz hnamv meih, laengz goux meih, laengz yietc liuz maiv guangc meih, laengz caux meih juangc maengc ziangh taux guei seix. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie, bun yie hnamv meih hnangv ninh hnamv yie, bun mienh haih buatc Ziouv weic mbuo nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac, yie oix gorngv yie kungx hnamv meih nduqc dauh. Maiv gunv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh, mbuo corc hnamv doic gauh camv zingh ndaangc jangx hnangv meih weic Ziouv nyei hnamv. Tin-Hungh ceix en bun yie caux meih juangc jienv jauv-yangh, juangc jienv diev kouv, juangc jienv njien-youh, juangc jienv maengc ziangh. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv caux meih dorng jaa, haih duqv meih daaih uix mienh ceix. Ziouv Yesu, tov meih bun yie haih zieqv duqv jaax nyei fuqv, bun yie zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie hnamv doic, maengc goux jienv mingh, hnyouv hnamv camv faaux, hnamv dingc meih hnangv, hnamv meih yietc liuz. Ziouv Tin-Hungh bun yie hnamv meih, kungx hnamv meih nduqc dauh. Yietc liuz yietc seix maiv goiv yienc. Tov Singx Lingh gunv jienv yie hnyouv, liuz Ziouv nyei hnamv bun meih, sienx ganh nyei maengc benx zien-zien hnamv. Tov Ziouv bun yie jangx haih hnamv meih, maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx, oix longc hnamv meih, hnamv meih taux daauh. Kungx jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen, oix zuqc zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Ziangh hoc gengh nangh, ziangh hoc jiex siex, daaih mingh nangh daaih yiem mbuo tin-dorngh. Maaih maaih dorngx jaax kungx deix naaiv hnyouv, juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Ziouv. Hiuv jaax nyei jaax-zinh nyei auv-gong, oix zuqc loz-ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc ei ceng ninh nyei za'eix. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun maengc. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun jaax. Bun Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo hnamv doic. Ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei jauv. Ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei hnyouv. Zunc hnyouv bun Ziouv, zunc hnyouv bun doic. Oix zuqc zieqv duqv dorngc jaax nyei fuqv. Oix zuqc zieqv duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx ceix yiem Ziouv Yesu haih wuonv. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Kangx Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yienc nyei maengc. Kangx Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv, juangc hingh, juangc daux Ziouv zaangc. Oix zuqc zieqv duqv dorngc jaax nyei jiex. Oix zuqc zieqv duqv jaax nyei jaax-zinh. Laengz zingh Tin-Hungh goux mbuo nyei jaax. Ih hnoi nyei hoc-dauh, mbuo mienh nyei waac gorngv hnamv meih yietc seix. Naaiv corc mbuo hnamv taux mv joux waac naaiv jienv nyei oc, weic zuqc kungx Tin-Hungh haih hnamv mbuo yietc liuz. Mv baac mbuo baamh mienh aah, mbuo hnamv doic naaic yietc seix yiem naaiv baamh gen hnangv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh oc, i norm dorngx, Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc taux da'cietv yiemc, Lugaa Sou 20 zaang 34 yiemc taux 36 yiemc. Hnamv meih yietc seix. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv mbuo maaih nor, yie doqc mbuo mangc jienv duqv nyei. Se gorngv mbuo m'zing laic deix, mbuo mangc jienv guaax fang linh duqv mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc taux da'cietv yiemc. Se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux gorngv hnamv meih yietc seix? Weic zuqc yiem Ging-Sou oc, naaiv mienh naaic taux oc, gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Yiem Lugaa Sou 20 zaang 34 mingh taux 36 yiemc, Yesu dau ninh mbuo, Naaiv seix mienh longc auv longc nqox, bungx sieqv zoux cing-jaa. Mv baac daic mingh puix duqv nangh daaih yiem nqa'haav wuov seix, m'jangc m'sieqv maiv longc auv longc nqox, maiv bungx sieqv zoux cing-jaa. Ninh mbuo yaac maiv haih daic weic zuqc ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz weic zuqc ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv oc, nqa'haav hingv wuov seix, sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv dorng jaa mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv hnamv meih yietc seix, mv zeiz hnamv yietc liuz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih ken yie mbuo mouz laanh mienh nzuonx daaih. Zaangc Diex, yie mbuo buangh nyei yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh se mv fih hnangv. Mv baac yietc nyungc fih hnangv se yie mbuo maaih meih zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo. Yie mbuo nyei baengh orn se weic zuqc Yesu zoux Ziouv gunv jienv, mv gunv sic se mv fih hnangv. Meih gengh hnamv lungh ndiev mienh. Meih biux mengh meih nyei hnamv yiem Yesu Giduc, yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Meih hnamv yie mbuo yietc liuz, maiv gunv yiem baamh gen dongh maaih jaa nyei mienh, yie mbuo haih hnamv yietc seix hnangv, mv baac meih hnamv yie mbuo yietc liuz. Ziouv aac, ih hnoi dorng jaa nyei mienh zuqc ziex nyungc seix, zuqc ziex nyungc daaih baeng, zuqc ziex nyungc daaih hoic, zuqc ziex nyungc daaih nduov, yaac zuqc ziex nyungc daaih yuoqc. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei jaa, yie mbuo nyei hmuangv doic. Yiem jaa gengh maaih ziangh hoc yie mbuo gengh duqv a'hneiv, maaih ziangh hoc yie mbuo gengh nzauh, maaih ziangh hoc yie mbuo maaih orn-lorqc, maaih ziangh hoc yie mbuo maaih kouv. Mv baac maaih jaa nyei mienh haih maaih doic laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh, laanh ken laanh, laanh zoux longx bun laanh. Mv deix naaiv yie mbuo yiem baamh gen duqv seix dien tin-dorngh nyei mueiz. Mv gunv yie mbuo maaih deix mv gaengh dorng jaa fai mv maaih jaa, Zaangc Diex, naaiv yaac benx yie mbuo nyei mouz deic. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo haih maaih jaa, Zaangc Diex. Maaih jaa nyei mienh, bun ninh mbuo kaux qiemx zuqc Ziouv ceix wuonv ninh mbuo nyei jaa, Zaangc Diex, bun jaa haih wangc siangx, bun yie mbuo haih mbuoqc Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, gunv yie mbuo nyei jaa, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc zoux gong, gunv jienv yie mbuo, bun zien-zien sienx meih nyei mienh haih hnamv meih, haih hnamv mienh. Fatv jiex nyei mienh dongh yie mbuo horpc zuqc hnamv nyei, se yiem yie mbuo ganh nyei jaa, yie mbuo ganh nyei hmuangv doic oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv orqc, hnamv se lungh ndiev mienh ngorc jiex. Se gorngv yie naaic taux mbuo, haaix nyungc lungh ndiev mienh ngorc jiex? Dau nyei waac se orqc, hnamv. Hnamv se lungh ndiev mienh ngorc jiex, lungh ndiev mienh oix jiex, qiemx jiex, lorz jiex. Weic naaiv mbuo buatc orqc, mbuo nyei deic-bung yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi weic benx hnamv nyei hnoi. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz hnangv nor yietc hnyangx zorqv hnoi daaih weic jangx taux hnamv. Hnoi-hnoi mbuo zuqc jangx taux hnamv. Maaih mienh taux norm hnoi orqc, zoux bun ninh mbuo gauh nzauh, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih mienh hnamv ninh mbuo, fai ninh mbuo hnamv daaih hnangv nor, fai gorngv weic zuqc ninh mbuo maiv maaih mienh hnamv. Liuz norm hnoi nor buatc taux naaiv jangx taux bun ninh mbuo gauh nzauh. Maaih deix yietc hnyangx taux naaiv norm hnoi zoux nzunc sic biux mengh hnamv. Maaih deix naaic ninh mbuo maaih mienh hnamv nyei, yiem sin-hlen fatv nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv. Yietc hnyangx zuotc mienh zoux nzunc biux mengh hnamv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz hnangv haaix nor mbuo haih hnamv mienh? Hnamv mienh se jiez gorn yiem mbuo nitv fatv jiex deix orqc. Mbuo haih biux mengh hnamv naaic yiem mbuo nyei hmuangv doic. Yiem mbuo nyei hmuangv doic jiez gorn fatv jiex, se gorngv mbuo dorng jaa naaic, benx mbuo nyei jaa, benx mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Mbuo horpc zuqc zanc-zanc liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo hnamv nyei mienh. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo gorngv taux hnamv meih yietc seix. Hnamv meih yietc seix, naaiv se dorng jaa mienh nyei liepc ngaengc waac. Weic mbuo hiuv duqv gorngv orqc, dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih gauh zieqv duqv dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, hnangv mbuo baaux nzung nor, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo maaih zengc nyei qiex, mbuo hnangv haaix nor hnamv meih yietc seix? Hnangv haaix nor haih hnamv meih dongh Tin-Hungh ginv daaih bun mbuo, bun mbuo hnamv nyei? Ih hnoi mbuo hoqc taux i nyungc orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux, mbuo oix zuqc zieqv duqv baamh mienh ngorc hnamv. Lungh ndiev baamh mienh ninh mbuo ngorc jiex nyei se hnamv. Ngorc duqv mienh hnamv ninh mbuo, yaac ngorc oix mienh hnamv. Naaiv hnangv nor, lungh ndiev mienh aeqv, maaih deix ngorc lai ngorc hnaangx nyei. Maaih deix hnangv nor nyei orqc. Lungh ndiev naaiv maaih deix ngorc lai ngorc hnaangx, ngorc naaiv ngorc wuov nyei. Mv baac mv maaih yietc zungv lungh ndiev mienh yietc zungv ninh mbuo ngorc hnamv. Yietc zungv lungh ndiev mienh aeqv, mouz laanh mienh ninh mbuo ngorc hnamv. Mbuo baamh mienh orqc, mv gunv m'jangc fai m'sieqv orqc, mouz laanh mienh mbuo ngorc hnamv nyei. Ninh mbuo oix lorz mienh hnamv, yaac oix maaih mienh hnamv ninh mbuo. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux baamh mienh mbuo buatc hnangv nor, maaih mienh weic ngorc hnamv lorz dorngc mienh. Maaih mienh ngorc hnamv mingh dorngc dorngx lorz dorngc ga'naaiv, lorz ziex nyungc daaih jaiv ninh mbuo ngorc nyei. Mbuo buatc taux weic ninh mbuo mv maaih hnamv daaih ninh mbuo zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo ganh nyei sin, hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih orqc, bun mbuo maaih jiu tong, mouz laanh m'jangc fai m'sieqv orqc, maaih hnyouv oix dorng jaa, oix ngorc hnamv. Ngorc hnamv mienh, ngorc oix mienh hnamv mbuo. Tin Deic Douh Sou 2 zaang 18 yiemc ninh gorngv, nduqc laanh mienh ganh hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Lungh ndiev saeng-kuv maaih doix nyei, mv baac Aa^ndam mv maaih doix. Tin-Hungh gorngv buatc ninh ganh ndoqc haic. Tin-Hungh zeix dauh daaih tengx ninh zoux doic puix ninh. Zoux haaix nyungc mbuo haiz orqc, zoux haaix nyungc mbuo haiz dorng jaa mienh fai orqc, fai gorngv mienh gox mienh, mienh lunx mienh fai orqc, yietc nyungc naaic mbuo haiz mienh camv mienh mbuo gorngv orqc, maiv maaih mienh hnamv yie. Mbuo haiz joux waac camv orqc, maiv maaih haaix dauh hnamv yie. Gox nyei mienh maaih deix gorngv maiv maaih mienh hnamv yie. Dorng jaa nyei mienh gorngv maiv maaih mienh hnamv yie. Zoux maa zoux die zoux fu'jueiv nyei mienh maaih deix gorngv maiv maaih mienh hnamv yie. Weic haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc? Weic zuqc ninh mbuo ngorc hnamv. Ninh mbuo ngorc hnamv orqc, weic zuqc mouz laanh mienh ninh mbuo ngorc hnamv. Ngorc maaih mienh hnamv ninh mbuo, yaac ngorc maaih mienh ninh mbuo oix hnamv nyei. Ninh mbuo ngorc doic, mv oix ndoqc, oix maaih mienh bangc, ninh mbuo oix maaih mienh bangc, maaih mienh tengx, maaih mienh yiem yiemh hlen, maaih mienh bieqc hnyouv ninh mbuo, maaih mienh bungx hnyouv ninh mbuo, maaih mienh korv-lienh ninh mbuo, maaih mienh cau fiem taux ninh mbuo, maaih mienh caux ninh mbuo jiu tong. Orqc, naaiv yietc nyungc hnangv nor, dorng jaa se da'yietv jiex nyungc dongh Tin-Hungh liepc orqc. Dorng jaa naaic da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh liepc daaih yiem Tin Deic Douh Sou 2 zaang 24 yiemc. Tin-Hungh buatc Aa^ndam ndoqc liuz ninh mv maaih doic, Tin-Hungh zeix Haawaa daaih bun ninh maaih doic. Dorng jaa naaic mbuo buatc taux, dorng jaa naaic lauh nyei orqc. Mbuo buatc taux, mv gunv hnangv nor baac yietc nyungc naaic, mbuo buatc taux, yie sienx gorngv mbuo, bun mbuo mangc waac-fangx mbuo hiuv duqv orqc, mbuo buatc taux janx nyei waac heuc reality show wuov orqc. Naaiv naaic ninh mbuo mv gunv gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung fai yiem ganh norm guoqv ninh mbuo zoux orqc, ninh mbuo zorqv 10 laanh mienh, zorqv 10 laanh mienh bun ninh mbuo ginv 10 nyungc. 10 nyungc daaih maaih dorh jienv mingh liuz, dorh ninh mbuo bungx njiec wuov lomc mingh. Mv gunv yiem haaix dauh lomc maac baac bungx njiec wuov lomc mingh. Haaix dauh haih yiem wuov lomc diev duqv gauh lauh jiex, wuov dauh hingh 250 cin. Mv baac yiem wuov lomc naaic meih oix zuqc lorz ga'naaiv nyanc. Meih oix zuqc meih ganh lorz meih ga'naaiv nyanc, ninh mbuo mv bun yietc nyungc meih. Gengh meih ginv haaix nyungc baac, maaih deix ginv suangx, maaih deix ginv douz, maaih deix ginv haaix nyungc baac, ginv gomv fai orqc, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac, meih haih ginv duqv 10 nyungc dorh meih bungx jienv wuov lomc, mv maaih dauh mienh yiem wuov lomc. Liuz 10 laanh mienh, mbuo buatc nyei orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, maaih deix yiem yietc i muonz diev mv duqv, ninh mbuo laengz suei orqc, ninh mbuo yietc dauh maaih norm phone. Liuz meih laengz suei nor, meih heuc nor ninh mbuo daaih zorqv meih aqv. Mv baac haaix dauh diev duqv lauh jiex wuov dauh hingh 250 cin. Maaih deix orqc, ninh mbuo diev mv duqv weic zuqc haaix nyungc orqc, ninh mbuo lorz mv duqv ga'naaiv nyanc. Maaih deix ninh mbuo mv haih buov douz. Maaih deix ninh mbuo mv haih, mv daaih gorngv ga'naaiv nyanc hnangv, maaih deix ninh mbuo ndoqc. Ninh mbuo taux wuov mingh mv maaih dauh mienh, kungx saeng-kuv kungx qiex hnangv, ninh mbuo ndoqc ninh mbuo hmuangv doic daaih. Maaih deix ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc, maaih deix ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo mv maaih za'eix orqc, zoux dorngx duih mbiungc ninh mbuo mv haih yiem orqc. Maaih deix ninh mbuo mv maaih cong-mengh haih yiem, maaih deix weic zuqc ninh mbuo jangx haic ninh mbuo hmuangv doic diev mv duqv ninh mbuo nzuonx. Maaih deix ninh mbuo yiem wuov lauh deix butv baengc orqc. Yie buatc mv dauh maaih dauh janx muangx nor, yiem duqv 67 hnoi. Yiem wuov lomc 67 hnoi orqc, liuz ninh hingh 250 cin. Gorngv nyei eix leiz orqc, se bun mbuo mangc taux orqc, ndoqc. Ninh mbuo ndoqc daaih diev mv duqv orqc. Mbuo baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic mv zeiz bun mbuo ndoqc. Se gorngv mbuo ganh yietc dauh mienh yiem naaic, ndoqc naaic mbuo diev mv duqv. Ndoqc naaic gengh gauh hoic mbuo nyei maengc. Bun mbuo mangc taux weic baamh mienh ninh mbuo ngorc hnamv. Sienx Yesu nyei mienh orqc, duqv Tin-Hungh nyei zien hnamv ziouc haih liouc njiec bun taux hnamv nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv hnamv nyei gorn orqc, mbuo horpc zuqc, se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu zoux mbuo hnamv nyei gorn, mbuo gengh gauh haih liouc hnamv. Ga'hlen nyei mienh orqc, mbuo buatc taux ga'hlen nyei mienh naaic, mbuo gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, mv baac deix baav naaic, mbuo gorngv ninh mbuo haiz taux nyei, mv baac ninh mbuo mangc mv buatc. Mv baac mbuo ganh nyei hmuangv doic orqc, mbuo ganh biauv zong mienh naaic, se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv nor, mv biux mengh taux hnamv naaic, ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Mv zeiz hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yesu mienh oc, i hmuangv mienh, dorng jaa nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, haih biux mengh gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc jaa hnamv. Mbuo gengh maaih siev maengc nyei hnamv weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Mv baac yie naaic gaax mbuo, deix baav mbuo sienx Yesu mienh maaih deix naaic, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx njapv oc. Mv baac maaih deix mienh naaic dieh nyungc ninh mbuo mv njapv. Mv baac ninh mbuo njapv hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo njapv hnamv yiem wangc se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox ngorc hnamv. Mbuo haih gorngv hnamv mbuox ninh mbuo, mv baac mbuo mv gorngv oc, naaic mbuo njapv. Meih mbuo haih gorngv cuotv nyei fai oc? Maaih deix mienh mbuo gorngv, yie zuqc gorngv cuotv, gorngv mienh qiemx zuqc hnamv, ninh mbuo ngorc hnamv, yie zuqc gorngv cuotv. Nyei auv nyei nqox yaac mv gorngv cuotv mbuox, nyei fu'jueiv nyei hmuangv doic yaac mv gorngv cuotv mbuox, nyei domh mienh yaac mv gorngv cuotv mbuox. Se gorngv hmuangv doic ngorc hnamv nor oc, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo nyei fu'jueiv ni oc, ninh mbuo ngorc hnamv nyei fai? Se gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo mv gorngv taux mbuox mbuo nyei fu'jueiv mbuo hnamv ninh mbuo oc, naaic mbuo gengh njapv hnamv, ninh mbuo ngorc hnamv yiem mbuo nyei maengc. Zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh gorngv nyei. Mv gunv gorngv oc, mbuo gorngv cuotv oc, zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo gorngv hnamv, mbuo zoux nyei sic biux mengh mbuo gengh hnamv. Mv zeiz nor ninh mbuo gengh ngorc hnamv oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic naaic. Yiem jiu-baang doic nor zoqc nyei mbuo gorngv, o, yie hnamv meih. Mv baac janx naaiv hungh hec nyei bun ninh mbuo gorngv hnamv. Gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv nyei, se gorngv meih gengh hnamv naaic zuqc gorngv cuotv nyei. Mv zeiz nor ninh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo kungx zoux sic hnangv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih deix gorngv, o, yie zoux auv nyei mienh, yie daaih haaix nyungc yie zoux sic bun nyei nqox nyei. Lai-hnaangx yie liuc leiz nyei, haaix nyungc yie zoux longx nyei, yie hnamv nyei nqox, mbuoqc nyei nqox nyei, mv baac yie mv gorngv cuotv mbuox ninh. Meih nor hiuv duqv gorngv ninh hiuv duqv gorngv meih hnamv ninh. Jienv nyei oc, naaiv bun mbuo mangc taux naaic. Da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc taux oc, mbuo oix zuqc hnamv yietc seix. Yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc hnamv yietc seix. Gorngv yie hnamv meih se horpc zuqc hungh hec nyei gorngv oc. Horpc zuqc hungh hec nyei gorngv yie hnamv meih. Maaih deix gorngv joux waac zungv aqc nyei bun ninh mbuo gorngv. Maaih deix gorngv camv gorx, maaih deix mienh nor ba'laqc gorngv camv jiex ndaangc mi'aqv. Janx-baeqc maaih deix ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo gorngv camv jiex ndaangc liuz, mv joux waac oc, za'naaic mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz mi'aqv. Ninh gorngv, yie hnamv meih, yie hnamv nyei juv, yie hnamv deix ga'naaiv nyanc, yie hnamv naaiv, yie hnamv wuov, gorngv gorx hnamv joux waac nyei jaax-zinh mv maaih eix leiz. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv mbuo hnamv nor hnangv nor, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'juov yiemc, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Ging-Sou mengh nyei oc, mbuo zoux nyei sic oix zuqc bun cing gorngv mbuo hnamv. Mbuo zuqc gorngv cuotv hnamv nyei, mv baac mbuo zoux nyei sic oix zuqc bun cing gorngv mbuo hnamv. Gorngv yie hnamv meih, oix zuqc maaih mbiuv yiem Ging-Sou gorngv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, a'jang yie doqc ndaauv nyei oc. Se gorngv meih gorngv meih hnamv meih nyei auv, meih nqox, meih hnamv meih fu'jueiv, hnamv meih die meih maa, mbuo gorngv mbuo hnamv oix zuqc maaih naaiv deix mbiuv. Se gorngv hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv. Mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv hnamv mienh naaic, da'yietv nyungc mbuo zoux hnyouv ndaauv yaac mbuo zoux longx bun mienh nyei fai? Hnamv mienh naaic mbuo mv zoux waaic nyei sic bun mienh, mbuo zoux longx nyei. Meih mv haih gorngv mbuox mienh, yie hnamv meih, zoux waaic sic bun mienh, mv haih oc, naaiv doix-dekc taux. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv. Hnangv nor mbuo zoux nyungc-nyungc oc, mbuo oix mienh duqv longx, mbuo mv zeiz mueic jieqv jauv. Mbuo mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux. Hnamv mienh hnangv nor. Hnangv nor mbuo buatc taux se gorngv hnamv mienh, mv daaih gorngv mbuo mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux hnangv, mv zoux hnangv mv zieqv leiz nor. Mbuo gorngv nyei waac oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic nor mbuo zieqv leiz nyei. Naaiv maaih leiz gorngv se gorngv nyungc zeiv oc, hnangv mbuo yiem ndau domh zuangx mienh gorngv waac, mbuo mienh camv nyei gorngv waac, mbuo gorngv waac caux mbuo nyei auv caux mbuo nyei nqox naaic, mbuo gorngv daaih mbuo zieqv doic nyei. Mbuo mienh nyei fingx naaic mv zieqv leiz gorngv waac mv hiuv duqv hlang fai oc, mv baac zieqv leiz naaic yiem ndau dorng zuangx naaic, se gorngv yie hnamv meih zoux nyei auv nor, dorng zuangx yie gorngv waac yie mv caaiv meih njiec. Meih zoux auv nyei mienh meih gorngv waac yiem dorng zuangx coc caux jienv mienh camv naaic, meih yaac mv caaiv meih nqox, yaac mv baeng meih nqox njiec, yaac mv gorngv waac daaih mangc aiv meih nqox. Meih gorngv waac daaih bouh ninh mbuo. Naaic gengh hnamv naaic hnangv nor oc. Mv daan hnangv, se gorngv hnamv mienh, mv douh ganh duqv longx. Mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo mv douh ganh duqv longx. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yaac mv qiex jiez siepv. Mv daan hnangv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Mbuo buatc taux mienh zoux dorngc liuz ziex ziepc hnyangx, mbuo mv daaih nzamc nzuonx daaih, weic mbuo hnamv, hnamv naaic guangc, hnamv naaic gomv jienv, hnamv naaic beu jienv deix. Mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv lorqc, mv baac mbuo mv daaih longc taux, hoic taux mienh nyei maengc. Mv baac se gorngv hnamv mienh mv zoux waaic nyei sic, kungx zoux a'hneiv hnangv. Mienh zoux waaic sic, ninh mbuo mv haih gorngv mbuo a'hneiv oc, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo naaic. Mbuo mv haih bouc waaic nyei sic, mv haih a'hneiv waaic sic, mv baac kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv mbuo gengh zien hnamv naaic hnangv nor. Se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc taux da'7 yiemc. Hnamv mienh hnangv nor, ninh nyei mbiuv naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo gorngv, O, yie hnamv meih. Meih naaic gaax, yie nor maaih yietc kang yie piatv camv nyei, yie gorngv mbuox meih yie hnamv meih nor, maiv qiex jiez siepv nor oc. Nzunc baav naaic, nyei nor mbuo zoux guenx, nyungc baav naaic mbuo gorngv waac qiex yaac maiv nzueic, qiex yaac mbui, qiex mv yaauc. Hnangv nor yie haaix zanc jangx jienv dongh naaic hnamv mienh maiv qiex jiez siepv. Se gorngv mbuo nyei auv gorngv daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo qiex jiez siepv fai mbuo butv ga'qiex fai oc? Mv zeiz oc. Mbuo hnamv mbuo nyei auv naaic mbuo mv qiex jiez siepv. Hnangv nor mbuo zorc naaic. Fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo hnamv oc, mbuo nyei nqox nor oc, mbuo zoux nyei nyungc oix bun mbuo nyei nqox duqv longx, mv douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo buatc fangx nyei oc, naaic zien hnamv naaic hnangv nor. Mv baac ih hnoi yie oix bun mbuo mangc camv gorx yiem naaiv Ging-Sou. Saauv daaih bun mbuo mangc oc. Maaih mienh oc, Janx nyei waac ninh mbuo gorngv taux gorngv hnamv wuov joux waac. Hnamv naaic hnangv nor yiem naaiv Ging-Sou naaic, Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv hnamv nyei jauv naaic haaix nyungc oc, caux baamh gen naaic mv fih hnangv. Maaih mienh oc, maaih Janx oc, mbuo buatc taux yie gorngv nor zanc-zanc gorngv hnamv nyei. Mv baac hnamv joux waac naaiv mv zeiz Ging-Sou wuov joux eix leiz. Ih hnoi yie gorngv taux naaic Janx nyei waac gorngv Ging-Sou nyei hnamv, biblical love oc, Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor. Gorngv camv nyei mv joux waac mv baac ninh mv bieqc hnyouv eix leiz. Yie bun mbuo yie nzamc taux Ging-Sou gorngv taux hnamv naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux hnamv naaic heuc mbuo laanh caux laanh oc. Hnamv naaic zuqc bun doic nyei, laanh caux laanh. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv nyei oc, heuc mbuo laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh mv zuqc porv mengh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc. Ging-Sou heuc mbuo laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. Lomaa Sou 12 zaang da'10 yiemc. Hnamv naaic dongh nor, Ging-Sou njaaux taux hnamv naaic hnangv nor, funx mienh gauh longx mbuo ganh. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnamv nor, mbuo hnamv daaih haaix nor, yiem jaa yiem hmuangv doic naaic. Da'faam nyungc, laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Lomaa Sou 12 zaang 16 yiemc. Laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang 11 yiemc. Yietc zungv gorngv taux laanh caux laanh zoux nyei sic. Gorngv taux hnamv naaic hnangv nor, laanh oix zuqc zipv laanh hnangv Giduc zipv mbuo nor. Lomaa Sou 15 zaang da'7 yiemc. A'jang mbuo baaux diuh nzung gorngv, yie zipv meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo laanh oix zuqc zipv laanh. Maaih mienh dorng jaa daaih ziex ziepc hnyangx ninh mbuo mv zipv doic. Ninh mbuo gorngv, yie daaih naaiv, yie daaih naaiv, zinh ndaangc naaiv, zinh ndaangc wuov, ninh mbuo mv zipv, gengh zien bieqc hnyouv taux zipv nyei. Ging-Sou heuc mbuo laanh zipv laanh hnangv Giduc zipv mbuo nor. Mbuo mv puix duqv, mbuo mv zic duqv, mv baac Tin-Hungh zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Deix baav mbuo nyei jaa, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox mv nangc zic duqv. Maaih ziex nyungc zoux daaih mv horpc, mv baac mbuo zipv ninh mbuo weic zuqc mbuo longc ninh mbuo zoux mbuo nyei auv, zoux mbuo nyei nqox. Naaiv jienv nyei oc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, mv gunv buangh zuqc kouv naanc, zuov taux gueix seix, laanh yaac haih njaaux laanh. I muangv naaic hnangv nor, mbuo hnamv naaic hnangv nor nyei. Naaiv Lomaa Sou 15 zaang 14 yiemc, Ko^lo^si Sou da'3 zaang 16 yiemc, laanh njaaux laanh. I hmuangv naaiv hnangv nor, se gorngv meih auv mv haih njaaux meih, mv maaih mienh haih njaaux meih. Meih auv mv gorngv mbuox meih zien, mv maaih haaix dauh mbuox meih zien orqc. Nitv fatv jiex nyei meih, mienh nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux se gorngv meih nqox mv haih njaaux meih, mv maaih mienh haih njaaux, weic zuqc meih nqox meih auv naaic cau fiem jiex meih. Naaiv hnangv nor, nzunc baav ninh mbuo gorngv nyei mbuo mv haiz aqc duqv zipv nyei, mv baac weic zuqc ninh mbuo oix mbuo duqv longx, Ninh mbuo se gorngv mbuox mbuo, bun mbuo duqv longx. Laanh haih njaaux laanh, laanh goux laanh oc. Mbuo buatc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 25 yiemc, laanh goux laanh. Yie mv caamx gengh qiemx zuqc meih goux yie, ndiouv cie yaac qiemx zuqc ninh dorh yie. Yietc kang jiex kang qiemx zuqc ninh zoux oc. Mbuo buatc taux zinh ndaangc wuov douc naaic yie mv butv baengc yietc dangh. Nor ninh zanc-zanc butv baengc oc. Nor zinh ndaangc ninh lunx, yie mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, camv nyei deix baav yie goux zuqc ninh oc. Mv baac dongh hnoi oc, camv nyei ninh goux zuqc yie. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo laanh goux laanh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 25 yiemc. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mv daan hnangv, laanh fu-sux laanh. Fu-sux naaic mbuo buatc taux oc, maaih ziex nyungc nyei yiem mbuo maengc mbuo haih zoux weic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Ging-Sou ninh gorngv mv baac mbuo laanh fu-sux laanh. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 yiemc, laanh tengx laanh ndaam. Gaa^laa^tie Sou da'luoqc zaang da'nyeic yiemc, maaih camv nyei mbuo ganh zuqc ndaam. Baengc, wuon-baengc nyei jauv mbuo ganh zuqc ndaam. Mbuo butv baengc jauv mbuo ganh zuqc ndaam. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo nyei sin-hlen nyei mienh, mbuo nyei auv nyei nqox nyei mienh haih tengx jienv mbuo ndaam. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh tengx laanh ndaam. Mbuo maaih kouv naanc oc, mbuo maaih sic, mbuo ganh zuqc diev lorqc, mv baac se gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox gorngv waac longx nyei tengx jienv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc mv yienc, mbuo nyei baengc mv yienc, mv baac tengx mbuo nyei hnyouv gauh heng deix dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv maaih zien hnamv naaic, Tin-Hungh hnamv naaic, laanh tengx laanh ndaam, laanh guangc laanh zoux nyei zuiz. E^fe^so Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc, Ko^lo^si Sou da'faam zaang 13 yiemc, laanh guangc laanh. Mbuo mouz laanh mbuo zuiz-mienh. Yietc hnoi mbuo zoux ziex nyungc dorngc doic, mbuo zuqc laanh guangc laanh, guangc zuiz bun laanh hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor. Se gorngv i hmuangv fai lengc jeiv yiem jaa naaic maaih zien hnamv nyei mienh oc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic hlo gorx, mv baac Tin-Hungh haih guangc nyei. Mienh zoux bun mbuo naaic, mv gunv gorngv mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei domh mienh, mbuo fu'jueiv fai mv gunv zoux haaix nyungc baac mbuo haih laanh guangc laanh nyei zuiz, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndaangc. Mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc, Ko^lo^si Sou da'faam zaang 13 yiemc, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Mv daan gorngv laanh hnamv laanh hnangv, mv baac oix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Zoux hnyouv ndaauv deix. Mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien nyei hnangv. E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc. E^fe^so Sou da'feix zaang 25 yiemc maaih eix leiz gorngv, yiem jaa oix benx maaih hnamv nyei jaa, oix zuqc longc hnamv gorngv waac, oix zuqc gorngv zien nyei leiz, mv dungx gorngv-baeqc, mv dungx gorngv huaangv nduov doic, mv baac zuqc gorngv zien nyei waac. Gorngv hnamv nyei, horpc zuqc gorngv nyei, mbuo zuqc gorngv nyei. Hnangv nor oc. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz hnangv Giduc, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc mbuo zuiz nor. E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc. Hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv yie gorngv nor, yie naaic yietc, mv gunv gorngv nzunc baav naaic oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih mienh zoux haaix nyungc hoic zuqc mbuo fai dorngc zuqc mbuo fai oc, deix baav sic mv yienc. Mv baac mbuo buatc hnangv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nor oc, ninh gorngv, Tov Zaangc Diex mv dungx longc dongh ding ninh daic nyei mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Se gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mv gunv haaix nyungc dorngc haaix, mv baac se gorngv mbuo mv guangc bun mienh nor, mbuo nyei hnyouv im hnangv zuangx jienv nzungh im nyei hoic mbuo ganh. Mv baac mbuo baeng nqoi oc, mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mbuo yaac hngongx nqoi zanc-zanc mingh ninh mbuo ga'hlen, mv zeiz lorqc. Mbuo zuqc simv nyei, mv baac mbuo zuqc baeng nqoi im nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz lorqc, mbuo ganh maaih im hoic mbuo ganh. Weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh. Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo oc, mbuo yaac zuqc hnangv nor korv-lienh. Mv joux waac naaiv, mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mbuo duqv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv duqv deic nyuoqc weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic maaih deix ninh mbuo mv horpc zuqc duqv nyei, mv baac ninh mbuo duqv weic zuqc mbuo korv-lienh ninh mbuo. Mbuo oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nzung laanh caux laanh gorngv. Maaih eix leiz gorngv yiem jaa naaic oix benx wangc siangx jaa naaic, oix zuqc maaih juangc jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei nzung, juangc jienv hoqc nzung nyei, juangc jienv baaux nzung, juangc jienv hoqc nzung, laanh caux laanh gorngv naaic. Nzung naaic mbuo mv zeiz gorngv oc, mv baac mbuo baaux oc, mv baac mbuo juangc jienv gorngv, juangc jienv baaux. Naaiv nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo i hmuangv mbuo mv horpc doic, mbuo haih juangc jienv daux gaux nyei fai? I hmuangv mbuo mv horpc doic, mbuo haih juangc jienv baaux nzung nyei fai? Mv haih oc. Se gorngv mbuo i hmuangv haih juangc jienv baaux, longc singx nzung oc, Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nyei nzung, dongh mienh fiev daaih nzung, mbuo haih juangc jienv gorngv naaic maaih leiz gorngv mbuo horpc deix nyei oc. Mbuo maaih jiu tong nyei, jienv nyei naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv oc, laanh mbuoqc laanh. Ging-Sou ninh gorngv oc, E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'feix yiemc, heuc laanh mbuoqc laanh. I hmuangv naaic hnangv nor. Naaiv bun mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux hnamv naaic hnangv nor, laanh mbuoqc laanh. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc. Mv daaih gorngv laanh mbuoqc laanh hnangv, mv baac laanh oix zuqc nyaangc laanh. Maaih mienh camv yaac ga'hlen nyei mienh ninh mbuo nyaangc duqv njiec nyei, mv baac ganh nyei hmuangv doic, ganh nyei jaa fai ninh mbuo mv nangc nyaangc duqv njiec. Maaih mienh hnangv nor, mbuo buatc ga'nyiec mienh zoux bun ninh mbuo nor, buatc ninh mbuo diev duqv gorx. Mv baac ninh mbuo ganh nyei auv ninh mbuo nqox gorngv dien hnangv, baac buatc ninh mbuo diev mv duqv yaac aav, buatc ninh mbuo mv nyaangc yaac aav ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh hnamv naaic, ninh gorngv taux gorngv oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh, hnangv Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc. Laanh mv daan hnangv, laanh orn laanh nyei hnyouv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 18 yiemc. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc orn nyei orqc. Hnangv yie gorngv nor, jaa nyei mienh i hmuangv naaic, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc ga'hlen nyei mienh orn nyei. Mv baac lengc jeiv yiem jaa naaic, mbuo zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc nyei, mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv heuc laanh kuinx laanh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 11 yiemc, mbuo zuqc laanh kuinx laanh. Maaih camv nyei mbuo buatc orqc, kuinx naaic camv nyei maaih deix naaic ninh mbuo mingh pien mingh dorngc nyei jauv. Mbuo yiem hlen nyei mienh, yiem ga'hlen mienh, mbuo hnamv nyei mienh, mbuo zuqc kuinx ninh mbuo gorngv, Ov, naaic meih mingh dorngc jauv, meih zoux dorngc sic. Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Hipv^lu Sou 3 zaang 13 yiemc. Mv zeiz gorngv laanh kuinx laanh, mv baac hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Maaih la'gorngv hnoi-hnoi oc. Ih hnoi yie haiz maaih naaiv maaih wuov zorv jienv, yie mv oix doqc Ging-Sou. Kuinx ninh mbuo doqc Ging-Sou, kuinx ninh mbuo muangx doz oc. Yie sienx gorngv mbuo ih zanc mbuo maaih ziex dauh, yie mv hiuv duqv mbuo doqc taux haaix ndau mi'aqv, fai mbuo muangx taux haaix ndau mi'aqv. Yie kuinx nor, yie nduqc dauh haih kuinx naaic, yie kuinx nyei maa nyei die oc, kuinx nyei ganh hmuangv doic. Ga'hlen mienh nor, yie kuinx nyei mv baac dorng zuangx kuinx nyungc, mv zeiz gorqv-zeic maengc laengc jeiv kuinx. Nyei die nyei maa mbuo nor, yie lauh lauh yie fungx ninh mbuo gorngv jangx yiemc Ging-Sou. Nyei sieqv mbuo nor, yie lauh lauh yie fungx bun ninh mbuo gorngv mbuo zuqc jangx yiemc Ging-Sou, jangx Tin-Hungh gorngv nyei waac, kuinx jienv ninh mbuo zanc-zanc. Mbuo ninh mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou, zuqc muangx doz. Nyei die yie hnangv nor kuinx nyei, yie gorngv, Meih oix muangx meih jaa-sic, meih oix longc meih jaa-sic nyei. Yie zaax daaih oc, an jienv Ging-Sou, mienh doqc Ging-Sou aqv, bun ninh oc, se gorngv zoqc zoqc meih, zoqc zoqc oc, yietc hnyangx meih haih muangx nzengc ziangh buonv Ging-Sou. Ninh muangx duqv ndaam-buonc nyei ih zanc aqv, zungv gaengh taux i hlaax nyeic hnangv. Mv baac yie nor, yie corc gorngv muangx taux da'nyeic Saa^mu^en Sou hnangv oc, ih hnyangx. Mv baac yie hnamv jienv gorngv ih hnyangx zoqc zoqc yie oix muangx i nzutc Ging-Sou. Weic zuqc naaiv naaic yie gorngv eix leiz mbuo zuqc kuinx nyei. Se gorngv mienh mv naaic taux mienh nor, meih jorm hnyouv i ziex ndorm liuz meih guangc mi'aqv. I hmuangv yaac zuqc hnangv nor nyei gorngv kuinx ninh mbuo gorngv, Meih, yie lauh deix mv buatc meih doqc Ging-Sou niaa. Meih doqc yie mv buatc fai? Meih bieqc cie zoux gong nyei ziangh hoc yie mv buatc fai? Mv baac yie buatc meih mv doqc Ging-Sou niaa. Mbuo zuqc hnangv nor kuinx nyei orqc. Mv zeiz gorngv, Ov, mbuo i hmuangv doqc baac mv buatc daux gaux baac mbuo sueih binc, mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zien hnamv naaic laanh kuinx laanh. Mv daan naaic zien hnamv naaic oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Mv zeiz yie kuinx nzunc meih liuz, yie haiz mbuo mienh nyei fingx naaic ninh mbuo dorngc, ninh mbuo benx domh mienh domh teiv, mv zuqc mbuo zanc-zanc gorngv. Zeiz nyei, nyungc baav hnangv nor nyei, ba'laqc gorngv camv mienh youz mbuo zeiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo i hmuangv naaic, mbuo lauh deix mv buatc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox doqc Ging-Sou fai naaic, mbuo gorngv ninh mbuo domh mienh mv oix doqc sueih binc. Mv baac meih gorngv joux longx deix, lauh deix mv buatc meih doqc, mbuo aengx juangc jienv doqc orqc. Lauh deix mv buatc meih baaux nzung aqv, mbuo juangc jienv hoqc orqc. Mbuo hnangv nor gorngv daaih kuinx deix ninh mbuo nor, deix baav ninh mbuo mv oix zoux, ninh mbuo guangc guenx, lauh deix ninh mbuo mv oix guangc, guangc guenx, guangc guenx mienh orqc. Liuz nor ninh mbuo mv oix jiez gorn, mv baac meih hnangv nor kuinx daaih ninh mbuo jiez gorn mienh orqc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo zuqc laanh yietc zei tengx laanh hnamv doic orqc. Ninh gorngv tengx laanh yietc zei hnamv laanh. Hipv^lu Sou 10 zaang 24 yiemc. Mbuo mv daan hnangv nor, ninh gorngv laanh nyiemc ganh zoux faix bun laanh. Da'yietv Bide Sou 5 zaang 5 yiemc. Ninh gorngv laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 9 yiemc. Maaih leiz gorngv i hmuangv gorngv zien nyei. Se gorngv mbuo zoux auv zoux nqox mienh, yiem hmuangv doic mienh mbuo mv gorngv zien naaic, mbuo hnamv daaih haaix dauh gauh gorngv zien mbuox mbuo orqc. Zoux naaiv jienv nyei, laanh maiv dungx dingc laanh zoux dorngc. Lomaa Sou 14 zaang 13 yiemc. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac piatv mv dien mi'aqv, yie zuqc porv mengh. Naaiv maiv eix leiz gorngv laanh maiv dungx dingc laanh zoux dorngc naaic, mv maaih eix leiz gorngv, o, yie buatc nyei nqox zoux dorngc, yie gorngv naaic dorngc. Yie buatc nyei auv zoux dorngc naaic dorngc, naaiv mv zeiz dongh naaic orqc. Mbuo mienh nyei waac dingc naaic, Janx nyei waac naaic, dingc naaic, Janx nyei waac heuc motive. Motive naaic meih mv hiuv duqv dingc, mv baac meih laaic dorngc nyei, mv dungx laaic dorngc mienh orqc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mv duqv dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac mv dingc meih zuiz naaic. Mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc liuz mv zuqc dingc orqc. Hungh jaa zuqc dingc, Tin-Hungh yaac dingc, mbuo zoux dorngc naaic zuqc dingc nyei orqc. Mv baac joux waac dingc naaic, mv dungx judge naaic, maaih eix leiz gorngv meih mv hiuv duqv dingc, mv hiuv duqv dingc weic haaix nyungc, mv baac meih guaih laaic dorngc mingh, mv dungx laaic dorngc mienh. Deix baav meih auv meih nqox maaih ziex nyungc mouz deic longx nyei, mv baac meih laaic dorngc naaic, meih zoux naaiv weic naaiv lorqc. Meih zungv mv naaic gaax ninh zoux haaix nyungc zoux. Meih zuqc naaic gaax ninh zoux haaix nyungc meih zoux dongh meih zoux nyei, liuz bun ninh gorngv mengh, mv dungx laaic dorngc. Eix leiz hnangv nor, maaih camv nyei oc, se gorngv mbuo maaih hnamv nyei mienh, mbuo mv dungx laaic. Mbuo kungx gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux bun mbuo naaic longx nyei sic, mv dungx laaic dorngc. Hnangv nor, mv daan hnangv, gorngv maiv dungx laanh ngopv laanh. Yaagorpc Sou da'5 zaang da'9 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux, you know, mv maaih haaix dauh oix mienh ngopv doic. You know, hnamv nyei jauv naaic mbuo buatc taux ceng gorngv longx haic. Yie loc gorngv taux yiem jaa naaiv ziex nyungc mbuo haih zoux nyei. Mbuo cuotv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv nor mbuo buatc yie kungx dorh nduqc nyungc nyungc zeiv daaih zoux hnangv, mv baac maaih ziex nyungc naaic mbuo haih zoux nyungc zeiv nyei. Mv baac se gorngv mbuo buatc taux ngopv nyei jauv nor, maaih mienh naaic mv horpc hnyouv nor ninh mbuo ngopv nyei. Horpc hnyouv naaic ninh mbuo mv ceng taux longx nyei sic. Se gorngv horpc hnyouv sic mbuo ceng longx nyei sic nor, mienh hiuv duqv gauh zoux naaic horpc nyei sic nor, ninh mbuo oix zoux naaic horpc nyei sic bun meih horpc hnyouv oc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc hnamv yietc seix. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc hnamv yietc seix weic zuqc dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Mbuo jangx duqv naaiv Saa^ndu^si ninh mbuo naaic taux Yesu yiem Lugaa Sou, yie doqc ndaauv bun mbuo jangx taux naaiv weic zuqc haaix nyungc mbuo hnamv yietc seix hnangv. Yiem Lugaa Sou 20 zaang 28 yiemc taux 36 yiemc gorngv, Fin-Saeng aac, Mose weic mbuo fiev naaiv diuh leiz, se gorngv maaih laanh mienh longc jienv auv, maiv gaengh maaih fu'jueiv mv baac ninh daic mi'aqv, ninh nyei youz oix zuqc longc nyaam zoux auv weic zuqc fu'jueiv funx gorx nyei buonc. Zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn, naaiv ninh mbuo gorngv hnangv nyei. Zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn, ninh mbuo daaih seix Yesu oc. Dorn-hlo dorng jaa, maiv maaih fu'jueiv, ninh daic mi'aqv. Da'naix longc nyaam guaav aengx daic mi'aqv. Mv maaih fu'jueiv, lauv saan yaac longc, yaac mv maaih fu'jueiv yaac daic mi'aqv. Naaiv deix siec muoz longc jiex nzengc yaac fih hnangv nyei, mv maaih fu'jueiv, ninh ziang naaic daic mi'aqv. Ninh mbuo seix Yesu aac. Ninh mbuo seix Yesu nor, mv maaih dauh gorngv maaih dauh auv oc, longc siec dauh mienh mv baac daic nzengc, mv baac daaih dongh wuov deix fu'jueiv ninh mv maaih oc, mv baac naaiv daaih seix Yesu. Liuz zoux gorx, nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic mingh taux nangh daaih wuov hnoi, wuov dauh m'sieqv dorn funx benx haaix dauh nyei auv? Maiv, naaiv njaaux taux mbuo jangx jienv oc. Ih hnoi, ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv benx mbuo nyei auv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz nangh daaih naaic mv zeiz mbuo nyei auv oc. Mbuo mangc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Weic zuqc ninh maaih siec muoz longc jiex ninh nyei oc. Liuz Yesu dau yiem Lugaa Sou 20 zaang 34 taux 36 yiemc gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Naaiv seix mienh longc auv longc nqox bungx sieqv zoux cing-jaa, mv baac daic mingh puix duqv nangh daaih yiem nqa'haav wuov seix nyei m'jangc m'sieqv maiv longc auv longc nqox, maiv bungx sieqv zoux cing-jaa. Ninh mbuo yaac maiv haih daic, weic zuqc ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih, hnangv mbuo baaux nzung nor oc. Daic mingh nangh daaih yiem wuov tin-dorngh, mbuo mv maaih dorng jaa, weic zuqc dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Liuz naaic hnangv nor mbuo se hnamv yietc seix. Maaih mienh hnamv taux naaiv gorngv, O, gengh laengz zingh gorngv fuqv yiem tin-dorngh mv zuqc dorng jaa, weic zuqc yie gengh kouv gorx yiem naaiv seix zaangc. Maaih mienh hnangv nor hnamv oc. Yietc seix zuqc kouv. Maaih deix gorngv yietc seix yiem naaiv baamh gen duqv deix njien-youh, duqv caax baav njien-youh. Weic naaiv bun mbuo mangc taux jaa naaic gengh jienv gormx fungc aqv. Jaa naaic yiem naaiv baamh gen naaiv benx da'nyeic wuov nyungc jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv jiex wuov nyungc ginv naaic ginv sienx Tin-Hungh liuz bun mbuo mingh yietc liuz nyei dorngx, tin-dorngh yietc liuz caux Ziouv yiem. Dorng jaa naaic yiem naaiv baamh gen yietc seix naaiv oc, bun mbuo se gorngv mbuo maaih jaa longx nyei jaa yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Maaih hnamv, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih laanh, jang mbuo doqc wuov deix zungv oc, laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, laanh guangc laanh zuiz ziex nyungc wuov oc. Mv deix naaiv mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mv baac mbuo dorng mv zuqc nor, mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix oc. Maaih kouv naanc, maaih kuonx naanc, maaih ziex nyungc nzorng, maaih ziex nyungc hoic, maaih ziex nyungc zuqc diev, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Weic naaiv mbuo mangc taux oc, mbuo buatc Yesu mengh nyei gorngv oc, dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv, yiem tin-dorngh naaic mv dorng jaa. Mv zeiz gorngv oc, auv-nqox mv zieqv duqv doic. Oc, mv baac weic zuqc yiem tin-dorngh naaic mv zuqc maaih dorng jaa zoux haaix nyungc oc. Tin-Hungh liepc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih dorng jaa naaic, yiem tin-dorngh mv zuqc dorng jaa weic zuqc haaix nyungc oc. Dorng jaa naaic yiem naaiv baamh gen lengc jeiv oc, bun taux Aa^ndam caux Haawaa dauh doic mienh naaic, ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc oc. Aa^ndam ninh ndoqc qiemx zuqc mienh tengx. Liuz Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih fu'jueiv gormx lungh ndiev. Weic zuqc Aa^ndam orqc, ninh hnangv nor, ninh ndoqc daaih liuz Tin-Hungh ceix daaih bun ninh maaih doic. Haawaa bun ninh maaih doic, bun ninh maaih fu'jueiv, maaih hmuangv doic yiem tin-dorngh naaic. Mv zuqc hnangv nor, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh oix ninh mbuo orqc naamh nyouz. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih bun ninh mbuo maaih naamh nyouz buangv lungh ndiev, ninh mbuo se maaih dorng jaa. Yiem tin-dorngh naaic yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo mv zuqc dorng jaa, mbuo yaac mv zuqc maaih naamh nyouz. Yiem tin-dorngh naaic mv zuqc maaih fu'jueiv, weic zuqc yiem tin-dorngh nyei mienh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo dorng jaa naaiv baamh gen. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv yietc nyungc dongh mbuo mv haih zoux yiem tin-dorngh naaic, mv maaih dorng jaa. Hnangv nor mbuo maaih jaa yiem naaiv naaic, mbuo duqv seix deix dorng jaa nyei mueiz naaic, mbuo gengh zuqc gengh dorng orqc. Hnangv yie loz gorngv nor orqc, mbuo gengh zuqc benx dorng jaa, jaa yiem mbuo nyei maengc orqc. Nor mbuo jangx jienv, mv gunv mbuo nyei jaa hnangv nor, mv baac mbuo jangx jienv gorngv yie zuqc jaa deix yiem naaiv orqc. Yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc ndoqc. Yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc ngorc hnamv. Yiem tin-dorngh orqc, mbuo maaih Yesu Giduc yiem mbuo nyei nza'hmien. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, Yesu liuc leiz dunh yunh nzoih mi'aqv. Weic naaiv mbuo mv zuqc dorng jaa orqc. Yiem tin-dorngh, maiv, hnangv gorngv yiem tin-dorngh orqc, mbuo mv zuqc dorng jaa, mv zuqc maaih haaix nyungc jaa mi'aqv. Nyungc-nyungc buangv nzengc yiem tin-dorngh weic zuqc Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc dorng jaa hnangv. Mbuo nyei maengc qiemx zuqc jaa weic zuqc mbuo buatc Aa^ndam orqc, ninh ganh nduqc dauh ninh ndoqc haic, qiemx zuqc ninh auv jaa yiem ninh nyei maengc. Mbuo mienh naaic gorngv joux waac naaic zuqc nyei orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem tin-dorngh mbuo nyungc-nyungc maaih gaux nzengc, nyungc-nyungc maaih buangv nzengc, mv zuqc maaih haaix nyungc jaa taux aqv, yaac mv zuqc dorng jaa orqc hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, weic zuqc dorng jaa se yiem naaiv baamh gen hnangv. Ih zanc se gorngv mbuo corc maaih jaa nyei mienh, fai gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh, orqc, se gorngv mbuo dorng jaa mienh, Tin-Hungh orqc, mbuo buatc taux naaiv, mbuo mangc taux lungh ndiev orqc, gorngv yiem lungh ndiev naaiv maaih saeng-kuv camv gormx fungc aqv. Mv baac maaih siec nyungc saeng-kuv. Siec nyungc saeng-kuv naaic, ninh mbuo caux doic yietc seix hnangv orqc. Mv deix siec nyungc saeng-kuv mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc gaax maaih haaix nyungc orqc. Siec nyungc saeng-kuv naaic ninh mbuo caux doic yietc seix, ninh mbuo yietv hiuv duqv doic nor, ninh mbuo yietc seix taux ninh mbuo daic. Nyungc baav saeng-kuv naaic ninh mbuo hnangv dungz la'haaix naaic ninh mbuo guinh jienv mingh orqc. Mv baac maaih siec nyungc saeng-kuv yiem naaiv baamh gen naaic ninh mbuo yietc seix, ninh mbuo dorng yietc seix orqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh orqc bun mbuo lengc jeiv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mbuo horpc hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc dorng jaa yietc seix orqc. Dorng jaa yietc seix yiem naaiv baamh gen, mv baac maaih ziex nzunc, weic zuqc mbuo yiem orqv nyei baamh gen, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic oix hnangv nor nyei. Mv baac deix baav mv hnangv nor cuotv daaih, weic zuqc mbuo yiem orqv nyei baamh gen, yiem waaic baamh gen. Weic naaic maaih ziex nzunc mbuo buangh nyei mv gunv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei en gengh longx haic nzie taux mbuo nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic longx bun mbuo nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo hnamv mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux hnyouv ndaauv bun mienh, zoux longx bun mienh. Mbuo se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, mv zoux hnangv zieqv leiz nor. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv mbuo hnamv mienh orqc, ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih noic diev duqv. Se gorngv mbuo gorngv orqc, mbuo hnamv mienh, yiem mbuo maengc naaic mv zeiz hungh hec, weic zuqc hnamv naaic gengh aqc gorx. Tin-Hungh hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo gorngv mbuo hnamv nor, maaih ziex nyungc gengh aqc gorx. Hnamv mbuo maiv a'hneiv waaic nyei sic, mv baac mbuo hnamv a'hneiv dauh mienh. Se gorngv mbuo haih gorngv mbuox mienh, naaiv mbuo diuh nzung oc, diuh nzung naaiv benx yietc diuh deix yie oix jiex. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo haih gorngv yietc joux waac mbuox dongh mbuo hnamv nyei mienh, mbuo gorngv haaix nyungc? Yie ganh yie hnamv taux se gorngv ih hnoi benx yie nqa'haav laai nyei hnoi, yie haih gorngv waac yietc joux waac mbuox mienh dongh yie hnamv jiex mienh nor, yie gorngv yie hnamv meih. Yie hnamv meih oc. Weic zuqc yie mv oix zuov jienv gorngv oc, o, yie qiex lamh dangx aqv, nyei fu'jueiv go gorx daaih, daaih taux nyei qiex dangx mv duqv gorngv mbuox ninh mv zeiz oc. Se gorngv benx yietc joux waac dongh meih oix gorngv nyei, ih zanc meih maaih qiex maaih qangx nor gunv gorngv aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo ngorc hnamv, mbuo jangx jienv oc. Weic zuqc deix baav mbuo yiem hmuangv doic ngorc hnamv gorx mbuo yaac mv gorngv taux. Yie hnamv meih mbuox meih, meih auv meih nqox, meih fu'jueiv, meih hmuangv doic, meih die meih maa. Maaih deix mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, meih die meih maa mbuo corc ziangh jienv wuov deix, mbuo zungv gorngv njiec mbuox ninh mbuo gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, yaac maaih nyei. Naaiv jangx jienv oc, se gorngv mbuo ngorc hnamv, mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo gorngv, o, hnangv naaic mv maaih haaix dauh hnamv yie. Se gorngv mbuo gorngv mv maaih haaix dauh hnamv mbuo nor, yie oix bun mbuo jangx jienv oc. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Se gorngv mbuo ngorc hnamv nyei mienh, mbuo jangx jienv Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv zeiz yietc seix oc. Tin-Hungh hnamv naaic yietc liuz. Ye^le^mi Sou 31 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv, Yie hnamv meih mbuo yietc liuz nyei hnamv. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen caamx baav yiem mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haiz jangx maiv mienh hnamv mbuo, weic mbuo buangh zuqc nyei sic fai orqc. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv zeiz bangc kaux meih mbuo, bangc kaux mbuo zoux nyei sic, bangc kaux mbuo nyei jaax-zinh, bangc kaux mbuo maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic weic zuqc ninh ginv hnamv meih mbuo, weic zuqc ninh zeix meih mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh siev ninh nyei Dorn jaaix jiex nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, naaic ninh hnamv meih mbuo. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Lomaa Sou 13 zaang da'8 yiemc. Baulo ninh gorngv, heuc mbuo mv duqv qiemx zaeqv. Maaih ziex dauh mbuo qiemx ziex nyungc zaeqv. Maaih deix qiemx zeiv nyei zaeqv, maaih deix qiemx biauv nyei zaeqv, maaih deix qiemx cie nyei zaeqv. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo, mv deix naaiv meih qiemx haaix jauv duqv sung, mv baac heuc mbuo cin-maanc mv duqv qiemx zuqc mv deix. Mv baac yietc nyungc meih oix zuqc qiemx zuqc naaic, mv nyungc zaeqv naaiv oc, se hnamv nyei zaeqv. Hnamv nyei zaeqv se oix zuqc gorngv cuotv, zoux cuotv doix-diuc. Hnamv nyei zaeqv naaic hnangv nor nyei. Yie sienx gorngv mbuo mv baac hnangv yie nor, yie qiemx yie auv nyei zaeqv camv haic. Mv zeiz nyaanh nyei zaeqv, mv baac hnamv nyei zaeqv oc. Maaih ziex nzunc ziex caamx oc, yie nor horpc zuqc gorngv yie hnamv meih, mv baac yie mv gorngv. Hnoi jiex hnoi yie buatc guenx ninh mingh liuz, yie haaix jangx buatc ninh mv jaaix mv jienv nor. Maaih ziex nzunc yie buatc yie maa mbuo yiem jienv naaiv oc, norm-norm buoqc zaangc buatc jienv ninh mbuo. Lauh lauh gorngv nzunc yie hnamv meih hnangv, mv baac yie mv gorngv maac. Weic zuqc haaix nyungc? Yie hiuv duqv gorngv yie qiemx ninh mbuo zaeqv nyei, qiemx hnamv nyei zaeqv. Ih hnoi meih mbuo qiemx, mbuo qiemx nyei mbuo zuqc mbuox. Haaix laanh mienh mbuo qiemx nyei oc, mbuo qiemx ninh mbuo zaeqv, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuox oc ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo zoux nqox nyei mienh, mv maaih haaix dauh nqox gorngv ninh mbuo mv qiemx nduqc auv nyei zaeqv gorngv taux hnamv nyei zaeqv. Mv maaih haaix dauh zoux auv nyei mienh gorngv ninh mbuo mv qiemx nduqc nqox gorngv hnamv nyei zaeqv. Maaih deix mienh mv daan gorngv ninh mbuo qiemx hnangv oc, ninh mbuo zorqv nanv jienv hnamv, ninh mbuo mv bun taux. Ninh mbuo njapv jienv mv bun taux ninh mbuo nyei hnamv oc, weic ziex diuc nyei. Maaih deix weic mun nyei jauv, maaih deix weic nzorng nyei jauv, weic zuqc mv buangv hnyouv jauv, ninh mbuo nanv jienv ninh mbuo nyei hnamv. Ninh mbuo njapv jienv ninh mbuo nyei hnamv, mv bun taux hnamv. Zuov taux ninh mbuo nzuonx seix, mbuo buatc oc, maaih deix mienh mbuo mingh taux mienh nzuonx seix, buatc ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, weic zuqc ninh mbuo njapv hnamv. Weic zuqc hnangv nor, mv daan gorngv ninh mbuo njapv hnamv hnangv oc, weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo qiemx zuqc hnamv nyei zaeqv. Feix duqv yie gorngv mbuox ninh mbuo yie hnamv ninh mbuo nor se, feix duqv yie mbuox ninh mbuo maac deix yie hnamv ninh mbuo se, mv baac yie mv duqv gorngv, ih zanc ninh mbuo daic gorngv ninh mbuo muangx mv haiz mi'aqv. Yie gengh haiz hnyouv mun hnyouv nzauh gorx, yie qiemx zuqc hnamv nyei zaeqv, yie njapv taux hnamv nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Mbuo, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnamv ninh mbuo yietc seix. Mbuo, mbuo nyei auv, mbuo nqox, ninh mbuo hnamv ninh mbuo yietc seix. Mv zeiz nor oc, mv zeiz nor mbuo daic fai ninh mbuo daic fai nor, mbuo mv duqv gorngv nor oc. Mbuo jangx jienv mbuo qiemx, mbuo qiemx nyei zaeqv, hnamv nyei zaeqv, jangx jienv mbuo njapv nyei zaeqv oc. Hnangv naaic mbuo maaih qangx yiem mbuo gunv gorngv aqv. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav ih hnoi, mv dungx zuov jienv hnangv nor, mv zeiz lorqc. Mv baac se gorngv mbuo haih gorngv nqa'haav laai wuov joux waac gorngv mbuox ninh mbuo, naaic mv aqc bun mbuo gorngv. Se gorngv mbuo hnyouv gengh hnamv nyei oc, mbuo gengh hnamv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo naaic, mbuo zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo, mbuo zoux longx bun ninh mbuo, mbuo mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, mbuo mv zeiz zoux sic mv zieqv leiz, mbuo mv douh ganh duqv longx, mbuo mv qiex jiez siepv, mbuo mv jangx ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Mbuo mv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mbuo diev jienv maaih ziex nyungc mbuo diev duqv. Yiem maanc sic mbuo maaih sienx fim, yiem maanc sic mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo gengh hnamv ninh mbuo nyei, mbuox taux ninh mbuo. Mv zeiz yietc hnyangx zorqv yietc hnoi, mv baac hnoi-hnoi mbuo zuqc zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnangv hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo buatc oc, maaih mienh niouv jienv cie dangh buangh zuqc hoic maengc mi'aqv. Maaih mienh bieqc jienv ciex ndaix guangc maengc mi'aqv. Maaih mienh yiem jienv dangh douz jiex daaih zieqc nzengc mi'aqv. Maaih ziex nyungc haih hoic mbuo nyei maengc nyei. Mv dungx zuov taux dongh zaih bun mbuo liuz, bun mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv oc. Bun mbuo mv dungx njapv hnamv. Bun mbuo mv dungx njapv hnamv, bun mbuo yaac mv dungx qiemx hnamv nyei zaeqv yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic. Ih hnoi mbuo nzuonx mingh yauh kuinx mbuo nzuonx mingh, mbuox mbuo auv, mbuox mbuo nqox, yie hnamv meih. Mbuox mbuo fu'jueiv oc, yie hnamv meih. Mbuox Mbuox mbuo die, mbuo maa, mbuo hmuangv doic dongh mbuo hnamv nyei, mbuox mbuo nyei mbuangz, mbuox mbuo nyei laangh, yie hnamv meih. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Loz-hnoi ninh mbuo gaengh sienx Tin-Hungh mienh gorngv zoux mbuangz, zoux taux zuangx, zoux laangh, zoux taux dangx jaangh nor, maaih mienh camv nyei mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Yie gorngv mbuox nyei dorn, yie gorngv mbuox nyei sieqv oc, se gorngv yie duqv mbuangz nor, yie hnamv nyei mbuangz hnangv yie hnamv nyei sieqv nor. Yie duqv laangh, yie hnamv ninh mbuo hnangv yie ganh nyei dorn nor. Yie hnangv nor ginv hnangv nor hnamv ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo zuqc ginv dorh dorng jaa dongh yie hnamv ninh mbuo wuov deix hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Maiv dungx njapc hnamv, yaac maiv dungx qiemx hnamv nyei zaeqv yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jaa oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, meih zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic naaic bun yie mbuo se haih liouc meih nyei hnamv. Yie mbuo se zoux wuom-guiv, wuom-guaengv, wuom-ginv liouc Ziouv nyei hnamv. Ziouv se zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei hnamv daaih. Yie mbuo haih liouc fatv jiex wuov deix yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox, yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo fu'jueiv, liouc taux yie mbuo jiu-baang doic, liouc taux muoz-doic, cien-ceqv laangz zong doic, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, gorngv taux hnamv naaic gengh bun yie mbuo laanh haih caux laanh, laanh haih guangc laanh nyei zuiz, laanh haih korv-lienh laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh. Yie mbuo gengh maaih Ging-Sou naaic mengh gorx taux Ging-Sou nyei hnamv, Zaangc Diex. Weic naaiv, bun yie mbuo mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi, mv baac hnoi-hnoi jangx taux naaiv oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, se gorngv zueiz jienv naaiv nyei mienh maaih haaix dauh ninh mbuo ngorc hnamv nyei mienh, ninh mbuo buangh nyei sic, ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo haaix jangx, maiv maaih mienh caux fiem taux ninh mbuo, maiv maaih mienh hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, maiv maaih mienh hnamv ninh mbuo. Ziouv aac, meih nyei waac mengh nyei mbuox ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih hnamv ninh mbuo yietc liuz. Mv daan gorngv yietc seix hnangv, Ziouv hnamv ninh mbuo yietc seix yiem naaiv baamh gen, hnamv ninh mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo haih hnamv doic yietc seix yiem naaiv baamh gen hnangv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Sienx Ziouv nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv maiv maaih mienh hnamv yie mbuo, weic zuqc maaih Ziouv hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei nyungc-nyungc waac, mbuo yaac aengx haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac mbuo maiv hnamv mienh. Mbuo gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorngx morngx gapv caux ceix buix. Se gorngv mbuo maaih zingh nyei haiz douc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh njang-njang caux maiv nyungc-nyungc wuonh zaangc. Maaih sienx fim heuc bouc zuiz mv baac maiv hnamv maiv ziqc zingh. Se gorngv mbuo zorc nzengc maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buoz guangc mv baac maiv hnamv mienh nor, mbuo zoux nyei yietc zungv se maiv tengx mbuo duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx. Se gorngv hnamv mienh nor ziouc maiv mueic jiex, maiv ceng hoc, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maaih ziex leiz nor yaac maiv douc ganh duqv longx. Se gorngv hnamv mienh maiv qiex jiez, siepv maiv jangx mienh zoux dorngc, yaac maiv a'hneiv waaic nyei sin, mv baac kungx a'hneiv zien leiz hnangv.